En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En este 7 de diciembre, la Iglesia en el hemisferio sur clausura el mes de María, llegando la tarde, ya en vísperas de la gran solemnidad de la Inmaculada Concepción, llega a su fin el mes de María que le hemos dedicado desde el 7 de noviembre, que inició con la memoria litúrgica de Santa María, Madre de todas las gracias, o Medianera de todas las gracias. En este mes en que hemos tratado de homenajear a la Virgen, a la Madre de Dios, con el ofrecimiento de nuestras flores espirituales, hoy le ofrecemos nuestra última flor espiritual. Y le pedimos a la Virgen Santísima que nos ayude a preparar nuestro corazón para poder celebrar mañana, en la solemnidad de su Inmaculada Concepción, esta gran fiesta que la Iglesia celebra con gran alegría, con gran amor hacia la Virgen. Al terminar, oh María, tu bello mes, que llenos de amor y de alegría hemos consagrado a tu culto, no podemos menos que venir a tus plantas a rendirte el último y más valioso homenaje de nuestro amor filial, consagrándonos entera y perpetuamente a tu servicio. Escaso valor tendrían ante tus ojos los obsequios con que hemos procurado honrarte. Oh María, si ellos no fueran la expresión del deseo de servirte, de amarte y de honrarte mientras nos dura la vida. Permite que antes de separarnos de tu sagrado templo en que te hemos honrado, antes que se despoje tu altar de las flores que te hemos ofrecido durante todo este mes, antes que cesen de subir al cielo las nubes de incienso con que hemos perfumado tu imagen, te hagamos en presencia del cielo y de la tierra una consagración pública y solemne de cuanto somos y tenemos en correspondencia a tus amorosas finezas. Antes de culminar este precioso mes dedicado a Nuestra Señora, hagamos el firme propósito de mañana, en su solemne fiesta de su Inmaculada Concepción, consagrarnos por enteros a ella, a la Inmaculada Madre de Dios. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. No desoigas las súplicas que te dirigimos en nuestras necesidades. Antes bien, líbranos siempre de todo peligro, oh Virgen gloriosa y bendita. Amén. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Oremos. Dios nuestro, que elegiste a la Virgen María para que fuese la Madre del Salvador, dando así cumplimiento a tus promesas, concédenos seguir los ejemplos de aquella que te agradó en su humildad y nos benefició con su obediencia. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Adiós, mes dichoso de María,
Adiós, bellos días que nos has deparado tan dulces gozos. Has concluido tan pronto y tan dulce que era celebrar y honrar a nuestra amada madre y presentarle diariamente nuestras flores espirituales. Bellos días, felices días. Santuario querido, donde se elevan nuestras oraciones con el perfume de las flores hacia el trono glorioso de María, no resonarás ya con nuestros cantos de alegría. Bien pronto habrá desaparecido toda esta piadosa magnificencia con que nuestra mano había embellecido el altar de nuestra Reina de los cielos. No podremos venir a tus pies a cantar tus alabanzas y a escuchar su voz amiga y materna que nos cuenta sus grandezas y bondades. Oh amables momentos de veneración, cuántas veces han enternecido nuestros corazones. Ángeles y santos, sin duda que entonces bajarán de los cielos a participar de nuestra dicha y alegría y a honrar a nuestra Reina y nuestra Madre. Adiós y por última vez adiós, oh hermosos días, adiós dichoso mes de María, adiós delicias puras que aquí gustaban nuestros corazones. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María, te ofrezco en este día alma, vida y corazón. Mírame con compasión. No me dejes, Madre mía. Amén. Te saludamos, Santa Madre de Dios, que diste al mundo al Rey, que gobierna para siempre el cielo y la tierra.